Aloha kākou e nā hoa aloha Iesū. Mahalo kēia hui hou ʻana o kākou i kēia lā. Um, no ka mililani ʻana aku iā Iesū ma o ka nānā ʻana i ka nā mokuna o ka Paipala, na Lono e hoʻokele aku i ka haʻawina o kēia lā, a naʻu ka ka pule wehe, nui ko mākou mahalo i ko ʻoukou kipa ʻana mai, hoʻolohe pū ʻana mai, komo mai ma ka hoʻolohe a nānā ʻana, a lana ka manaʻo hui ana pū me ka ʻohana e kamaʻilio ai a kūkā no kēia mea hoʻokahi. A me ia manaʻo e hoʻomaka kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Makua lani? Nui ko mākou mahalo i ka hui ʻana i kēia lā i mea e kūkā ai i nā haʻawina o ka Paipala. A na ka ʻUhane nō e hōʻike mai iā mākou i ka ʻoiaʻiʻo. Na ka ʻUhane nō e kōkua aku iā Lono ma ka hoʻokele ʻana i ka haʻawina, a nāna pū e hoʻonui mai i ko mākou ʻiʻini e hoʻolohe pono, e huli mau iā ʻoe e ke Akua, a ʻimi i nā haʻawina e hoʻokō ai a, a hahai pono iā ʻoe, i lilo he haumāna kūpono nou i mea e hoʻokō ai i kāu hana ma ka honua nei. A me ia mau manaʻo e ke Akua, ʻo ʻoe pū me mākou i kēia hālāwai ʻana, a ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila, na Eia Lono mākaukau. e hoʻokele maikaʻi. Mahalo. ʻAe, mahalo. No laila, aloha mai kākou e nā hoaaloha a me nā hoa makamaka e hoʻolohe mai ana. ʻO ka haʻawina o kēia lā, e luʻu ana kākou i loko o ka puke ʻo Kānāwai Lua, e. Nānā aku wau i kēlā huaʻōlelo, kānāwai lua, a i ʻole kānāwai ʻelua. ʻAe. No laila, ma ka puana pololei ʻana e ʻike ana nō hoʻi, oh, he kānāwai hou paha kēia, ʻaʻole paha, he aha lā ia. ʻO kēia ka, ka puke ʻelima a Mose, ka puke, ka puke hope loa ma mua pono o kona hala ʻana. No laila, ua waiho ʻo ia i kēia mau aʻoaʻo a kauoha. A heluhelu pōkole wau i, i ka wehewehe ʻana no kēia manawa a nā poʻe uh, mamo a ʻIseraʻela ma ko lākou mākaʻikaʻi ʻana ma ka wao nahele. Ma kēia puke o Kānāwai Lua nei, aia nā kauoha, aʻoaʻo, a me nā lawelawe paʻa hope loa a Mose i hōʻike aku ai i ka poʻe. ʻŌlelo ʻia no ke Kānāwai o Mose, he nui nā lawelawe paʻa kūwaho, akā, ʻo ka pahuhopu o kēia mau mea, ʻo ia hoʻi e kuhi, e kuhikuhi ka naʻau kanaka i ke Akua. He ʻoi aku ke koʻikoʻi o ke kūloko o kanaka ma mua o nā mea kūwaho. No 40 mau makahiki ua hoʻomākaukau ʻo Mose i ka poʻe mamo o ʻIseraʻela e hoʻi i ka piko, ka ʻāina a Iēhova i hoʻohiki ai. Ma kahi o ka puʻu ʻo Nepa i hōʻike ʻia ai ʻo Mose i ua ʻāina maikaʻi nei, a make ihola ʻo Mose ke kauā a Iēhova i laila. No laila, ʻo kēia puke hope loa nei a mākou e a kākou e nānā aku ai, ʻo ia nā kauoha, nā aʻoaʻo, a me nā kānāwai a kahi kāula, ʻōlelo ʻia ma neʻi, kekahi kauā a Iēhova. A minamina, ʻaʻole ʻo ia i komo i loko o kēia ʻāina i hoʻohiki ai. Akā, e nānā kākou i ka pahuhopu nui o kēia mau mea. ʻŌlelo ʻia no ka kānāwai o Mose, he, he lawe, nui nā lawelawe paʻa kūwaho, e. Nui nā mea e hana aku ai, nui ka hana. Akā, ʻo, ʻo ka pahuhopu o kēia mau hana a pau loa, ʻo ia hoʻi e alakaʻi ʻia ke kanaka i ke Akua. E alakaʻi ʻia ka naʻau i ke Akua. No laila, e noʻonoʻo kākou no ia mau mea, pehea ʻo ke Akua e, e alakaʻi nei ko kākou mau naʻau iā ia, ʻae, ma ko kākou ola. A e Leone, e hoʻomau aku. A e nānā ana kākou i ʻelua mau paukū, a ʻo ia wale nō kā kākou e kamaʻilio ai i kēia lā. E nānā mua i ka mokuna ʻewalu, a paukū 14 a i ka 17, a e noʻonoʻo no kēia mea o ka naʻau. Pehea i hoʻomākaukau ai, a pehea i paipai ai ʻo Mose i nā kānaka ma kēia mau puke, kēia puke kānāwai. lua e hoʻomākaukau i ko lākou naʻau e komo i, i loko o kēia ʻāina maikaʻi i hoʻohiki ai. Noi aku wau iā Kaipolani e heluhelu a i nā paukū mua, a laila na Leone ka 16 me ka 17. A laila e hoʻokiʻekiʻe ʻia aʻe kou naʻau i luna, a hoʻopoina ʻoe iā Iēhova kou Akua, nāna ʻoe i lawe mai nei mai ka ʻāina ʻo ʻAigupita mai, mai loko mai hoʻi o ka hale hoʻoluhi. Nāna ʻoe i alakaʻi mai ma waena o kēlā wao nahele nui weliweli, kahi o nā nahesa wela, a me nā moʻo huelo ʻawa, he maloʻo, he wahi wai ʻole, nāna i hoʻokahe mai ka wai nou mai loko mai o ka pōhaku paʻa. Nāna nō hoʻi ʻoe i hānai me ka mane ma ka wao nahele, ka mea a ko ʻoukou mau kūpuna i ʻike ʻole ai, i hoʻohaʻahaʻa mai ai iā ʻoe, i a i hoʻāʻo mai ai hoʻi ia iā ʻoe, i mea e i mea e pōmaikaʻi ai ʻoe i kou wā ma hope. O ʻī iho ʻoe ma kou naʻau, na koʻu mana a me ka ikaika o kuʻu lima i loaʻa ai iaʻu kēia waiwai. No laila, he, he ʻōlelo kēia a Mose, e, makaʻala ʻoukou, e akahele ʻoukou, i ʻole ʻoukou e ʻōlelo, na koʻu mana a me koʻu ikaika o kuʻu lima i loaʻa ai kēia mau waiwai. ʻEā? ʻO ia ke ʻano o ke kanaka e hoʻokiʻekiʻe iā ʻoe iho, e? A, akā, ʻaʻole kēlā ke ʻano o kēia kauā hahaʻa o ke Akua. ʻEā? E, e mililani aku, e hāʻawi aku, hāʻawi nā mea a pau i ke Akua, nā pōmaikaʻi a pau loa, mai ke Akua mai no ia mau mea. No laila, pehea ko ʻolua mau manaʻo a no kēia mau paukū nani a kākou i heluhelu aku nei? Pehea? I koʻu manaʻo, ʻoiai kānaka, ʻeā, kākou mau poina koke i ke Akua. Hiki ke ʻike i kēlā ma nā moʻolelo he nui. A laila, ke poina i ke Akua, a laila ka hoʻomaka e noʻonoʻo ka paha kākou, oh, yeah, ma muli o koʻu mākaukau, ma muli o koʻu akamai, ma muli o kēia, ke poina kākou i ke Akua, hiki ke ʻike, ua hoʻi koke kēlā iā kākou me ka manaʻo ʻo kākou nō ka heke. A ma, ma muli o ko kākou maikaʻi e kupu mai ana i kēia, akā, ʻaʻole pēlā. A ʻo ia ke kumu ma ka Puke a Mormona, ma kēia mau mea, ʻo ia ke kumu o ka loaʻa o kēia mau Paipala i mea e hoʻomanaʻo ʻia ai kākou no kona mana, e like me kēia, na kona mana a me kona ikaika, kona lima i loaʻa mai ai nā waiwai. ʻAe, pololei. ʻO ia ke kumu no kēia mau palapala hemolele, eh? A pehea ko, kau, ko kākou ola, ko kākou ola ponoʻī? Hiki paha iā kākou ke palapala i nā hana mana a ke Akua i loko kou ola? Pehea ana lā, i kuʻu heluhelu ʻana i ka paukū 15, kulu ka waimaka, eh? No ka mea, ua hōʻola ʻia lā, ua hōʻola Hoʻopakele ʻia lākou e ka mana a ke Akua e, mai ka nahesa wela, a me nā moʻo huelo ʻawa, he maloʻo, he wai, he wahi wai ʻole, kēia mau mea a pau na ke Akua i hoʻomalu a hoʻopōmaikaʻi iā lākou e, hoʻolako i nā mea a pau, a poina, poina lākou e, poina kākou i ke Akua. Pehea kou manaʻo e Leone? A ua noʻonoʻo wau e pili ana i ka um, ka paʻakikī. Ke heluhelu nei wau i nā ʻano pilikia like ʻole i ʻike ʻia ma kēlā mau paukū uh, moʻolelo a ho, paʻakikī kēlā nohona. Akā, um, ʻaʻole wau i Ua hōʻike ʻo ke Akua iā lākou i kekahi ʻano maʻalahi e hahai ai i loaʻa ka pōmaikaʻi, a pēlā nō kāna hana iā mākou. Hoʻopaʻakikī mākou i ko mākou mau pilikia. A ʻaʻole wau ʻike no ke aha lā. A ʻo ka pule, he mea maʻalahi wale nō, a paʻakikī iaʻu, pono paha wau e ʻai kekahi huale e hoʻomālie i koʻu noʻonoʻo, no ka mea, i ma kēia pule, ua paʻahana loa wau, akā ua hauʻoli loa wau ma ka paʻahana. Ua hoʻāʻo wau e mililani aku iā Iesū i ke Akua, akā, aia nā mea like ʻole e lana ana ma koʻu poʻo, a ʻaʻole i hiki iaʻu ke kaunoʻo a pule. Ma waho o ka pule ma ke ʻano he pono e pule, hoʻomaka, pule mahalo, hana kēia, e hahai i kekahi ʻano kaʻina. Ua hana wau i kēlā, akā ʻaʻole wau Ma koʻu naʻau, ʻaʻole wau i hoʻopili i koʻu naʻau me koʻu makemake e ʻōlelo aku iā ia. ʻAe. Akā, i koʻu manaʻo, i loko o kēlā hoʻāʻo, ua ʻike paha ʻo ke Akua ke hoʻāʻo nei wau e pili, akā, he kanaka i hoʻo Hoʻonui aʻe ka pilikia, hoʻonui aʻe ka nā ʻano mea like ʻole, akā, pono mākou e aʻo pehea lā e hana ai? ʻAʻole wau ʻO ia, ʻike. ʻo ia ka nīnau maikaʻi. ʻAe. Nīnau maikaʻi kēlā, a maikaʻi kou wehewehe ʻana mai no ka mea, pēlā nō hoʻi au, lauwiliwili kekahi manawa, poni, hele a pōniuniu, ʻaʻole hiki ke noʻonoʻo pololei. A ma ia manawa, hele aku wau i ka hale laʻa ma kahi mauna, lahilahi mauna kiʻekiʻe, a pule aku ai i ke Akua. Maikaʻi kēlā, inā hele a hoʻomālie ʻia ka naʻau, maikaʻi, hiki ke kamaʻilio me ke Akua. Akā kahi manawa, auē, ʻaʻole holo mau, eh? Holo mau ka noʻonoʻo, ʻaʻole, ʻaʻole maha. A pehea kākou e poina ʻole ai i ke Akua, ʻo ia ka nīnau nui, a noʻonoʻo aʻela au no ke ʻano o ka ʻohana, eh? I loko o ka ʻohana, hiki ke hoʻāko, hoʻākoakoa nā keiki, nā moʻopuna me ka ʻohana, a hōʻike maoli i nā hana mana i loko, i hana ʻia i loko o ka ʻohana, na ke Akua i hāʻawi mai. Inā pēlā, ʻaʻole kākou poina. No laila, ua maikaʻi nō hoʻi ko kākou poʻe kūpuna i ka haku ʻana i nā mele, nā moʻolelo i ʻōlelo mau ʻia, i hōʻike mau ʻia, i ʻole e poina. Eh? ʻAe. Mahalo a nui e, e ʻO hoʻomau kekahi mea kākou. kala mai, kekahi mea ʻike ʻAe. ʻia ma kēia mau paukū, uh, i loko nō o ka hel, e like me, ma ka, um, e like me nā mea i helu ʻia ma ka paukū 15, ka nui, kāna hana, A i loko nō paha o ka namunamu o ka poʻe, penei ka lokomaikaʻi o ke Akua ma luna o mākou, ma luna o kākou nō hoʻi, ma luna o kēia mau kānaka. ʻIke leʻa ʻo ia i ka paʻakikī, e like me kāu e Lono, ka helu ʻana ma ke ʻano he ʻohana a i ʻole e like me kāu ma mua o ka palapala i kēia mau mea hana mana o ko kākou ola, i loko nō ka nui a liʻiliʻi paha, Inā palapala kākou, hiki ke hoʻi mau i kēlā e hoʻomanaʻo ai iā kākou iho, kona lokomaikaʻi, ʻike leʻa ʻo ia, aia ʻo ia me, me kākou ma nā ʻano hana like ʻole e hoʻopakele ʻAe. ai ke pono. ʻAe. Mahalo a nui. I ʻole kākou e poina e hoʻohaʻahaʻa mau ka naʻau. ʻAe. E hoʻomau i ka mea hope loa. Heluhelu aku wau i kēia mau mea a kamaʻilio kākou. A na Iēhova kou Akua e ʻoki poepoe mai kou naʻau a me ka naʻau o kou hua, e aloha aku iā Iēhova kou Akua me kou naʻau a pau, a me kou ʻuhane a pau, i ola ʻoe. A laila e hoʻomāhuahua mai ʻo Iēhova kou kou Akua iā ʻoe ma, ma nā hana a pau o kou lima, a me nā hua o kou kino, a me ka hua o kāu poʻe holoholona, a me ka hua o kou ʻāina, i mea e maikaʻi ai. No ka mea, e ʻoliʻoli hou mai ʻo Iēhova ma luna ou maikaʻi, e, e like me kona ʻoliʻoli ma luna o kou poʻe kūpuna. Ke hoʻolohe ʻoe i ka leo o Iēhova kou Akua, e mālama i kāna mau kauoha a me kona mau kānāwai i kākau ʻia ma kēia puke a ke kānāwai, a ke huli hou aʻe ʻoe iā Iēhova kou Akua, a me kou naʻau a pau, a me kou ʻuhane a pau. ʻAe. No laila, ma ka paukū ʻelua, ʻaʻole ʻōlelo ʻia nei ʻaʻole hoʻopōmaikaʻi ʻia kākou me kēia mau mea a ka lima a me ke kino. Na ke Akua e hāʻawi mai ana kēia mau mea, ka, ka, ka waiū a me ka weli o ka ʻāina. Hāʻawi mai ana ʻo ia iā kākou. Akā pono kākou e mālama i kāna mau kānāwai a me nā kauoha. A ʻo ia ka, ka ʻōlelo hope loa paha a Mose, ma hei pōina e mālama i kēia mau kānāwai. Pehea ko ʻolua manaʻo inā he, he mau manaʻo aʻoaʻo paha hope loa kāu e hōʻike aku ai i kau kou ʻohana, he aha ia? Like paha me kēia e hilinaʻi i ke Akua, a nāna nō e hoʻomāhuahua i kāu mau hana a pau, pehea ana, pehea ko ʻolua manaʻo no kēia mau paukū? Um, ua, ua puka mai ka manaʻo o, i koʻu manaʻo, he, he makua, ʻeā? He ʻano um, makua kāne ʻo Mose, Father Mose, ʻae, e like me ʻAbelahama. Ua noʻonoʻo wau e pili ana i ka ʻōlelo a kuʻu makua kāne, a i koʻu manaʻo ʻo kēia ke ʻano o nā mākua kāne. A i, i kona pili, kona pili me ke Akua, a ma kona kūlana makua kāne, a ma ka haukapila i ka makahiki 2012, ua, um, Aia kuʻu pāpā ma ka haukapila. Ua ʻano like ʻo ia, ua ʻōlelo ʻo ia iā mākou, ʻo kona makemake ma ka hopena o kona ola, ua makemake ʻo ia iā mākou e heluhelu i ka Puke a Moramona. Ua ʻōlelo ʻo ia i kēlā he mau manawa i loko o ko mākou hui ʻana me ka hui ʻē aʻe, no ka mea, aia ʻo ia ma Utah, ua hoʻomaka mākou e lawe aku, hoʻihoʻi iā ia i Hawaiʻi. no ka hoʻi ʻana i ke Akua. A laila, um, noʻonoʻo wau e pili ana i kēia ʻano noʻonoʻo, ka makemake, ka ʻiʻini no ka hanauna e noho ana, no ka hanauna e hiki mai ana, kona, ko koʻu pāpā hanauna, ʻo ia kona makemake iā mākou e hoʻolohe i ke Akua ma o ka heluhelu ʻana i ka Puke a Moramona. ʻO kēlā kona ʻano kānāwai hope loa i haʻi ai iā mākou, kāna mau keiki a me ka ʻohana ʻē aʻe i noho pū me mākou ma kēlā hui ʻana. No laila, ua noʻonoʻo wau, he ʻano, he ʻano hana makua kāne, he ʻano pōmaikaʻi makua kāne. Um, ma ka hopena o kona ola, ma ka hoʻomaka ʻana o kekahi ʻano hana, e pēlā nō ka, iaʻu, Noʻonoʻo wau e pili ana i kuʻu makua kāne, a pēlā nō ke ʻano o nā mākua kāne. Like me ke Akua, like me Mose, like me ʻAberahama. Oh, nani. Mahalo a nui e Leone. Mahalo. Pehea kou manaʻo e Kaipulani? No laila, ma ka hālāwai hoʻokē ʻai o kēia mahina ʻo Mei, um, you know, kū mai nā kānaka like ʻole e hōʻike mai i ka, um, ka hōʻike ʻōlelo, ʻeā. A kū mai kekahi kupuna wahine, ʻakahi, ua lilo aku nei ʻo ia he pelekikena o ka hui wahine mau pule paha aku nei, ʻelua paha mahina aku nei. A kēia manawa, ke, ke hele mai ʻo ia i ka hale pule, lawe ʻia mai kāna mau moʻopuna. A no laila, kū ʻo ia, a hōʻike aku iā ia, kū ana ʻo ia i mua o mākou, um, ka ʻāpana, eia naʻe, walaʻau ana ʻo ia i kāna mau moʻopuna. Mamake ʻo ia e hōʻike aku i kona manaʻo, ʻike i nā mea i ʻike leʻa um, iā ia no ka lokomaikaʻi o ke Akua ma luna ona. And e like me kāu i hoʻopuka mai nei e One, ke ʻano o kēia makua kāne, ʻo Mose paha, ke, ke komo piha hoʻolohe pono i nā mea a ke Akua, hoʻopōmaikaʻi koke ʻia. A ma muli o ke ka maikaʻi loa o ia ʻano nohona o ka pōmaikaʻi, Mamake e ili pū kēlā ma luna o nā hanauna ma hope. Mamake e ʻike ka poʻe ʻē aʻe, ua hiki ke maluhia ka naʻau, ua hiki ke hauʻoli wale nō. Ke hoʻolohe pono. E pōmaikaʻi ana nō ka nohona inā hoʻolohe pono kākou i ke Akua no laila e like me kēia mau paukū nani loa, I mean, nani loa. Nōhie naʻe me ka hōʻike, ʻo ka mana o ke Akua, pēlā e pōmaikaʻi ai kākou. A nui koʻu mahalo i kēia kupuna wahine i kū i mua o kāna mau moʻopuna, i mua o mākou a pau, akā, no kāna mau i lohe pono lāua i ka leo o ka, ka tūtū e hōʻike mana, hōʻike mai ana i loko nō o ka paʻakikī o ka nohona kanaka, ua pōmaikaʻi maoli ʻo ia, no ka mea, ma koʻu wā ma ka hānai, hānai ʻana, i loko nō o koʻu, um, he hoahānau wau mai, mai ka hānau ʻia a hiki i kēia lā, uh, ʻaʻole wau i lohe pinepine i koʻu mau mākua e, uh, hōʻike mai ana i ko lāua ʻike no ke Akua. No laila, No laila, kēia mea a Mose e hōʻike mai ana i kā ʻIseraʻela, kāna mau keiki ma kekahi ʻano, a kēia kupuna wahine, he waiwai loa, a ma, laki loa ua hiki iā kākou ke heluhelu i kēia ʻano ʻōlelo a Mose i nā lā a pau, i mea e hoʻomanaʻo ai. Pōmaikaʻi. Mahalo a nui a e pōmaikaʻi maoli nō hoʻi kākou. Aloha nui aku au i kēia poʻe kāula o Mose, ke kauā haʻahaʻa o Iēhova. Ka mea nāna i kaʻikaʻi i ka poʻe mamo a ʻIseraʻela, a hiki loa i ka ʻāina i hoʻohiki ai ʻo Iēhova iā lākou. Hoʻomanaʻo au i ka ʻōlelo hope loa a kuʻu makua kāne ma mua o kona hala ʻana. A hōʻiliʻili nō hoʻi ia, hoʻākoakoa ʻia nō hoʻi ka ʻohana, a wehewehe hoʻākāka nō hoʻi kona manaʻo e hoʻokuni ana, hoʻokule ʻia ana, hoʻokuleana ʻia ana ka, ka ʻāina iaʻu, hoʻolilo ʻia ka ʻāina iaʻu a me ka hale, nā mea a pau iaʻu, me ka manaʻo e lōkahi, e noho maluhia kākou, e a nā lono e mālama a hoʻonohonoho kēia mau mea no ka pono o ka ʻohana, a ʻo ia kaʻu i kia ai kēia mau makahiki ʻelima. A kahi manawa hoʻopaʻapaʻa kekahi, ʻaʻole nui, ʻaʻole naʻe nui. Akā, kahi manawa paʻakikī e ka noho pū ʻana me ka ʻohana, akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ke lōkahi mākou, kākou, me he mea lā ke kahe nei ke kahawai e oli mele ana nā mea a pau. A mahalo aku wau i ka ʻōlelo hope loa a kuʻu makuakāne a ma waena o ka ʻohana. Hala kekahi mau lā a ʻōlelo māua wale nō. Ma waena o māua ʻōlelo mai kuʻu makuakāne, e Lono, inā ʻaʻole lohe lākou e kipaku iā lākou. E kāna ʻōlelo iaʻu, kipaku iā lākou. Inā ʻaʻole mālama i ke kānāwai āu i hoʻokumu ai, kipaku iā lākou. ʻAʻole wau i kipaku. Um, and ʻaʻole paha ʻo Mose i kipaku i nā kanaka, eh? ʻAe. No laila, hiki iā kākou ke hahai i ke ʻano o nā poʻe kāula, ʻo Pelekikena Oka kēia mau lā, kēia mau lā, mea mai ʻo ia e, e akahele, e makaʻala no ka mea, nui nā hoʻowalewale ʻia mai o ko ke ao nei, inā ʻaʻole kākou mālama i ka, ka leo hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele, auē, e hāʻule ana kākou. I ʻole kākou e hāʻule, e kākoʻo kākou kekahi i kekahi a hōʻike i ke aloha nui a me ka mana a ke Akua uh, iā kākou, ia, nā lā a pau, nā manawa a pau, a ia ka haʻawina uh, ma ka inoa o ka Haku o Iēhova, ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui loa e Lono a ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina mai Iāpana mai a huakaʻi a palekana ma ka hoʻi ʻana mai i Hawaiʻi ma kēlā wā. A no laila, mahalo kēia hui ʻana o kākou no ka nānā ʻana i kekahi mau mokuna ma Kānāwailua a ma kēia lā 14, a kala mai, 17 o Mei. Mahalo ko kākou hui ʻana i kēia wā a lana ka manaʻo Ke nānā kākou i kēia ʻano a hoʻomanaʻo i nā huaʻōlelo a Mose, he waiwai nō iā kākou, a e ʻimi kākou i ka hoʻoikaika. A hoʻokāʻoi aʻe paha i nā mea e pono ai i hiki ke loaʻa kēia mea um, i ola kākou. A me ia mau manaʻo e nā one e pule hoʻokuʻu iā kākou i kēia manawa, a laila e hui hou kākou i ka wā kūpono. ʻAe, mahalo nui. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia wā i hiki iā mākou ke ʻākoakoa ma kēia ʻenehana. Mahalo nui no kēia hana kupanaha. Mahalo no Lono no ka hoʻomākaukau ʻana i kēia hāʻawai e hoʻomanaʻo iā mākou E paipai iā mākou e poina ʻole, e poina ʻole iā ʻoe i kou mau haʻawina i hāʻawi mai iā mākou mai nā kāula o ka wā kahiko a me ke kāula e kū nei, e alakaʻi nei iā mākou i kēia manawa ʻānō. E ʻoluʻolu, e kōkua iā mākou e poina ʻole i ka ʻōlelo Kauoha, ka ʻōlelo kānāwai, ka ʻōlelo aloha o nā makua kāne. ʻO ʻo ʻoe nō ka makua kāne ola mau o ko mākou makua kāne i kā lākou ʻōlelo hope. A Mahalo nui no ko lākou naʻauao no ke akamai kekahi e kuhikuhi aku iā mākou e hahai i ke ala kūpono. A ʻo kēia, nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua no kou mau haʻawina a pau i hōʻike mai ai iā mākou ma o kēia haʻawina a ma ka hale pule kekahi. Nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua, a ʻo kēia ko pule e waiho ana me ʻoe e mālama mau iā mākou ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻAe. A hui hou Aloha nui kāua. Aloha nui. Aloha. Okay. A laila, stop recording.